Omorigereria bw'ensoko TV oboroso bw'omogusii ne chingaki chinde chingiya tokomerana ase rituko eriga ria 25 omotienyi noyoka nomwaka bwe chielfu ibere 25 na rimo nokwegena kwane buna kwagenderire buya ase rituko rigima nabo iga nogendererete kobwatia emeroberi yonsi y'ensoko TV korwa chinsa ikomi na ibere chi'ekemambia goikera bono ing'ana nechiaragire chinsa isano na ibere chia bono mobaso ne edakika ndoche eyemo yaetire igoro chia Africa ya mochie engaki okoyanyora amaya ase enchera y'oboikeranu chia ase enchera y'obweng'e Chingaki chinga buna echiga chia bono mobaso chisanga ase obwamogetera ase enchera y'omotandao bw'ekerero Facebook nabo iga ase ensemo eria ya YouTube Ensoko TV gochakera bono goika omoerio erieta riane Ishmael Mogere. Ase omochakano omobaso bono, omogusii nigo asemigwe koria chindagera chi'ekegusii erio korenda obochenu bwaye, na igo gotigana ne chindagera chia GMO. Aya nigo achire chingaki ekina ekio ke ekina ekio kegotegererwa igoro ye chindagera chia GMO, ekio kiaganeirie gotegererwa korende nigo giasukigwe bosio ekio boigo bono kiaireire baria barenge ababwatani ase ekina ekio bagechigwe magega y'ekina ekio gosukigwa bosio. Engaki bono ase egati y'ababwatani abwo basemirie omogusii gotumeka chindagera chi'ekegusii ere korenda obochenu bwaye. Eyemo ase eyemo tiga ngotorarie rinara riaya are korwa ase ensemo eyio. Amarieta ane nkorokwa Fred Minda Getani, egento totageti ase ense yaito bono iga abagusii baminto, na endagera ya chiemo, chiemo iga ebwate oborwaire, chindagera chiria tokoria buna bono risosa, enderema, rinagu. Tiga totumie obwoyo bwe chingoko, totumie obwoyo bwe chimbori, bwe chiombe, nonye na amatoke tobeke obwoyo bwe chingoko, nonye na amache aria chiombe, gose chingoko nini ki twabekire aria ase obwoyo, ase ase ebimeri, igo bikoba ebiya, naende ntokonyora amarwaire. Igo egento gekorokwa chiemo na egento ekebe mono, nonye na chintetere. Chintetere chiria chi'ekegusii igo chire chingiya, chintetere tokonyora korwa ase rinagu igo chire chingiya naende ase okoirera omogondo. Igo abagusii baminto totumie chindagera chiria chi'ekienyeji, igo torabe chinguru naende toramenye emiaka emenge buna abagaka baria ba kare. Rero abana abasinini okonyora ng'a bagotire bosa iga ase eng'encho togotumia chindagera chia chiemo, iga aba bonsi tore igaa iga ase rituko ria rero. Twatebire ng'a chiemo ntotageti. Mbuya mono. Okwo obwamusi obo bateba rero ng'a naende mbaranache ekina ki'ogokana chiemo, twaigure bobe sana, naende twakegikeiri, naende twakanire ng'a ekina eki banache batebe ng'a chiemo ntotageti Kenya, ase ense yaito ya Kenya, egende erinde togenderere ne chindagera chiaito chia kiasiri. Ase igo abaminto abagusii mwensi bi'esi mwancha. Tiga Omonene ase abaseseni mogenderere koria chindagera chi'ekegusii, karia enderema, karia rinagu, karia risosa, ama chiombe chiria chiaito nchiko nchikobekerwa nchikobetwa chisindani chia chiemo, chingoko chiria chibe chia chiemo tochitige, torie chingoko echi chi'ekegusii chigokora nonye na omwaka oyomo chiamanya kobeka amagena, tari echi gokora emetienyi etato. Iga abagusii baminto ase mwancha Omonene anyare kobasesenia. Amina. Ayio, eserekari nigo egendererete koigeka ase Abakenya erio koenekia buna nkogenderera bare ase obwoonchereri obokoboke. Koreng'ana nomowaziri bw'ebiombe na obwoonchereri obokoboke Wycliffe Oparanya nigo aereire buna nigo emerobero ao ao ere aroro gosira Abakenya bonsi na igo koboria Abakenya gwesokia erio bachiere chibesa echio chire ao gosira obwoonchereri gwetania chi obwoonchereri iria gochia ase Abakenya gwetania chimilioni 22 buna akwerera ase oboime. Wizara yangu ni ya ushirika na biashara ndogo ndogo. Wakenya wengi wako kwa biashara ndogo ndogo, karibu Wakenya milioni 22 wanafanya biashara ndogo ndogo, na hawa watu wa kufanya biashara ndogo ndogo kusaidiwa mpaka serikali ikaunda wizara ambayo inali, inalenga hawa watu wa biashara ndogo ndogo. 22 million people are not small people, na hawa ndio watu sisi tunalenga tuwaweke pamoja, tuwasaidie vile watapata capital ya kufanya mambo yao ya biashara. Nataka watu wangu mjue ya kwamba ukitaka kuwa tajiri mpaka ufanye biashara. Ukiandikwa kazi. Hata ufanye hiyo kazi mpaka ustahafu, hakuna ile njia wewe utakuwa tajiri. Huwezi kukuwa tajiri kama mahali wewe unafanya kazi na wewe ni tajiri, wewe unaiba hapo mahali wewe unafanya kazi, lakini mshahara peke yake iwezi kufanya wewe kuwa nini? Ndio kwa sababu serikali imeamua these 22 million people wasaidiwe wafanye biashara, ndio hao waweze kuwa na pesa mfukoni, wasaidie watu wako, wa, watu wao waendelee mbele kwa mambo ya uchumi, si ndio? Na kitu muhimu kwa, kwa kufanya biashara ya kwanza ni kuwa na pesa ya kufanya hiyo biashara, inaitwa capital. Mpaka uwe na capital ndio serikali imeleta capital, ile funds ambazo zinaweza kusaidia wewe kupata capital. Ya kwanza ile ambayo nitapeana checks hapa ni Uwezo Fund, ambayo watu wanakuja group pamoja, wanaomba pesa, wanakuwa registered na MSEA, Micro Small Enterprises Authority, kwa sababu kuingia kupata pesa ya serikali mpaka uwe registered na shirika la serikali ambayo linaitwa MSEA, na mwenye ule anashikilia mambo ya Lugari aliongea hapo. Hilo shirika liko katika wizara yangu. So wewe mkiwa na shirika lolote, usiwe tu kwa matanga unauliza Oparanya, nasikia una pesa, mbona uletee hawa watu? Je, swali la kwanza litakuwa hao wamekiasili na MSEA, have they registered with MSEA? Ukiwa registered na MSEA ndio utapata pesa ya serikali. So tuna uwezo, tuna youth fund, tuna women fund, hizi zote ndio tuna ngao zile ambao zinasaidia mama. Mama kaunti amekuwa hapa anawasaidia, hizo pesa zote ziko pamoja kusaidia nyinyi kufanya biashara. Ase ensemo ende omorigereria bw'ensoko TV ensemo ya Linda Mwananchi gekoragwa n'omosenato bw'ekaunti ya Nairobi Edwin Sifuna nigo bariganigwe ase ekaunti ya Vihiga n'omoseneta bw'ekaunti eyio Godfrey Osotsi abwo ase batwarire etaro y'ogokwana na gosanga amo n'omwananchi bw'ensemo eyio. Egati y'abaria bare ase esabari eyio ing'amo n'omosenato bw'ekaunti ya Kisii Richard Onyonka, omogabera omogabera bw'ekaunti ya Siaya James Orengo, naboigo ase ensemo eye nomobunge bw'ensemo y'ebunge ya Kitutu Chache South Anthony Kibagendi amo nabarai bande abange ase bagenderere nenchiri y'okoraga eserekari ye rituko egechara ase ogotekerania obokoreri oboikeranu gochia ase omwananchi. Hali ya usalama Kenya hii imekuwa mbaya. Kila siku hapa Vihiga vijana wa bodaboda wanauawa hapa Vihiga. Hali ya usalama imekuwa mbaya sana, lakini kitu cha kushangaza ni kwamba unajua, hawa polisi wetu ni rafiki wetu. Makosa haiko kwa hawa polisi, makosa iko katika wale wakuu wa serikali wakiongozwa na Mheshimiwa Kipchumba Murkomen na kasongo wake. Wewe fikiria hapa, wakati majambazi wanaingilia watu, hawa polisi hawana magari ya kutuma hapo waweze kukomboa maisha ya mwananchi. Hapa Vihiga Shamahoho, kijana, uko na kazi? Uko na kazi? Lakini uliamka asubuhi mapema kupigia Ruto kura, si ulimpigia? Alikupatia ahadi ya kupa kazi. Nani ako na kazi hapa? Nani ako na kazi hapa? Huyu mama namuona hapa, anaamka kila siku asubuhi, anaenda sokoni, akirudi hakuna pesa, hakuna pesa ya karo ya shule, hakuna pesa ya kodi ya nyumba, hakuna pesa ya chakula. Kisha tunaambiwa tu support serikali. Serikali bandia, sio bandia? Harambee! Na ni si lazima, hebu niwaambie siri, si lazima tuongojee mpaka mwaka ijayo, si lazima tungojee mpaka mwaka ijayo. Kutoka sasa, hatutaki Kasongo alale, hatutaki Kasongo alale, ajue Kenya ina wenyewe, ajue Kenya ina wenyewe. Harambee! Mimi ni seneta kutoka Kisii. Sasa nataka munikubalie niongee Kikisii. Walisema hivi, gokogenda Shamakoko obatebie Ososi nomosacha, Ososi nomosacha, Babu nomosacha, Sifuna nomosacha. Si mumeelewa hiyo? People power. Our power. Nyinyi watu wa Shamahoho tunawaambia hivi, imefika wakati wa kujikomboa. Sisi tunataka gavana mpya wa Vihiga akuwe Godfrey Osotsi. Jambo la pili, jambo la pili tunasema hivi, William Ruto na Moses Wetangula na wale watu wote wako nao, wao wote ni one, one, harambee. Are nayio abwatikene na siasa, omonogeri bw'ekegambero ime y'ense Paul Ndemo nigo aereire amagendero aenekigwe ase ekegambero abwo ase eka ki'emiaka ikomi bono nigo ense yenyorere chibilioni eyemo na isato goetera ase ekegambero. Boigo nigo akwanire igoro y'obokoreri bogendererete kwenekigwa bwa bwango goetera ekegambero gochia ase omwananchi. Turning to the mediation summit which was held between the 15th and the 17th of April, that is just last week, we had a great cohort of practitioners, lawyers, judges that came together to discuss matters mediation, and the focus was on the family, on children. Great resolutions made there, but remember, one of the big things we are celebrating is that mediation has become a solution to helping deal with matters outside of court. And in the last 10 years alone, since we started mediation, we have been able to return 103 billion shillings right into the economy. When we look at the new judges that came in, in the Court of Appeal, in the last 2 months alone, the court has been able to deal with 911 cases. And so we have reduced the backlog that was there from 14,000 to approximately 13,000. At this rate, we are seeing ourselves in the next 3 years, we should be able to get to a place where we are real time. So we are very excited just about that, work that is happening right now at the, at the Court of Appeal. Finally, on the small claims court, that is a big, big, big deal. There is a, a team that is being led by Justice Mrima to go around the country to discuss the reforms that are required for this court. And this is based on a judgment that was given by the High Court, where the court said that personal injury matters cannot be heard in that court. But I'm happy to report to you that despite that, the Chief Justice has already set up a division within the Magistrates Court that will listen to personal injury and material damages cases. So we are right on track, moving on to ensure access to justice at all corners. Ase ensemo eyende ababwatani b'ekiama kia UDA naboigo baria bare ase ensemo y'ogosira eserekari nigo batigire obokoreri bw'eserekari inse y'omorai bw'ense William Ruto. Gokwana korwa ase ekaunti ya Murang'a engaki y'etaro y'omorai bw'ense nigo bamoboririe omorai bw'ense gotwara tatwara bwoba bonde bwensi korende agenderere goikerania ekerenga kiaye ekenene ki'oborai bwa bono ase okoenekia buna amagenderero ngoikera are omwananchi. Hapa Murang'a, Your Excellency, tuko na soko 25 na leo hii umeniuliza kama waziri wako niongeze soko ingine tatu hapo, moja huko Mathioya na ingine kule Gatura Gatanga. Your Excellency, ile pesa wizara yangu imeweka, wewe ukiwemo, ni bilioni 27. Murang'a oye! Tuko na soko Kambirwa imeisha, Gakurwa imeisha na hii Kayora imeisha. Your Excellency, usibabaishwe na hawa watu. Sisi ndio tulikupatia kura, na sisi viongozi wa Murang'a bado tuko hapa, tuko hapa na ngangi yako yote, viongozi ambao wamechaguliwa na wengine wale wanakuja. Watu wa Murang'a wanajulikana kwa ng'ombe za maziwa, kweli ama urongo? Munapenda ng'ombe kwa sababu ya maziwa ama kwa sababu ile kelele inafanya? Munaipenda kwa sababu ya vile inapiga kelele ama kwa sababu ya maziwa? Ya pili, unajua, najua mnapenda ng'ombe ya maziwa mpaka mlikuwa na gavana alikuwa anaitwa alikuwa anaitwa Wairia. Niko na swali ya pili. Unaweza penda ng'ombe na uchukie maziwa yake kweli? Unaweza penda ng'ombe, unaweza penda maziwa yake na uchukie ng'ombe? Kwa hivyo ukipenda maziwa ya ng'ombe lazima pia upende ng'o. Kweli ama urongo? Sasa wenye maendeleo ile nimeona hapa leo, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, watatoka kwa hesabu yenu yaje ya 2027 yet ndio wanaleta maendeleo. Hatuwezi pokea maendeleo na baadaye tusema hatutaki nini? Wewe endelea na kazi, zingatia kazi ambayo hawa watu wa Murang'a walikupea, sababu wakati wanasema two term, wanasema two term sababu ya kazi ambayo unawafanyia niguo kana tiguo andu aitu. Engaki etaro ya United Alternative Government ime ekaunti ya Mombasa egendererete nigo abarai b'omorengo oyio bagenderere nenchiri yokomochia oborai botaikeraneti bw'eserikali ye rituko. Bakorogora Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Justin Muturi na abarai bande nigo bakwanire igoro y'amang'ana arengete omwananchi ayio ataraikerana ase enchera ebwenerete. The port of Mombasa has been captured um, by the state, by the president and his cronies, and by one family. They have taken over the port of Mombasa. Everything, all the businesses are being done by one family. These are things that we are discussing with the coastal people. The people of Mombasa are crying to us that they have been enslaved by one family for too long. One family decides who will run for what positions, who will get what business, who will be accommodated where. I think this must come to an end. So we are here to engage the coast people from yesterday, today and tomorrow so that they join in the liberation of this country. The coastal region has great economic potential. Fish resource in the Indian Ocean that has not been exploited for the benefit of the coasters. Fishing rights have been given to foreigners to the disadvantage of the local people. The grabbing of Murima Hills that has mineral deposits worth over 20 trillion by William Ruto and Joho and other people. And we are saying we want to join the coastal people to say no to the exploitation of the mineral resources that would have benefited the people of the coast region. Vijana wenyewe pia tuna ujumbe mmoja tu, chukua kadi. Zimesalia siku chache sana. Idadi tumeelezwa iko karibu milioni mbili nationwide. We think that if we can make 2.5 3 million katika awamu hii tutakuwa basi tumejihami vizuri kudeal na serikali ya Kasongo, kwa sababu hatutakubali abductions ziendelee Kenya hii, hatutakubali kutoadhibika kikatiba, mambo yote hayo. So we are putting everybody on notice. It's a patriotic duty for every Kenyan to make this regime a one-term regime. Na tumepeana sababu zetu. Mimi nilikuwa katika serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Pwani hii tulikuwa na mipango ya kuendeleza eneo hili, na yale tulikuwa tumepanga Mheshimiwa Uhuru Kenyatta yote yamekwama sasa. Hapa karibu na hapa tulikuwa na ile factory ya fish processing ya Lewatoni. Tumekuja kuuliza hapa, tunaambiwa ilihitaji 4.5 billion. Miaka minne hakuna hata shilingi moja imewekwa pale kuweza kuendelesha hiyo factory, vijana wa pwani hapo wapate kazi. Ase ensemo ende omowaziri bw'ebiombe na obonchereria obokoboke Wycliffe Oparanya nigo aragire abamwabo ase ekiama kia ODM ase okweba egesaku kia Omoluya. Oparanya ase enkwana yaye nigo boigo aorokire ogotaisaneka kwaye enchera emeroberi y'ekiama agendererete kogendererwa eyio etari eyio etari meikeranu. Aliwacha kama yeye ametuweka katika serikali ile inaitwa broad based government. Sisi mawaziri tano kutoka kwa ODM wako kwa serikali ya broad based government. ya William Ruto, na alipoenda akakuacha hapa. Ni kama baba anaenda, ule amechukua mama yako, si ndio baba? Sasa baba wetu saa hii ni nani? Ni nani? Si ndio? Basi tutakuwa na mkutano mpaka warudishe nini? Warudishe nini? Kwa sababu Raila alituacha, wamesahau sisi tulikuwa karibu na Raila, tulikuwa viongozi pia kwa hiyo chama. Wanaendelea tu na mambo yao eh, wanaendelea tu na mambo yao ya pawa, mambo yao ya pawa, na wajui hata sisi eh, eh, sasa hawa pia hawajui watu wa Western pia wanataka nini, watu wa Western wanataka nini? Leo ni le, leo ni le, asemaye kesho ni asemaye kesho ni Waluhya, tuko pamoja, Waluhya tuko pamoja. Basi hiyo ndio lengo langu. Na goikera bw'omwancho omorigereria nao togoikera omoerio bw'amaya ase enchera y'obweng'e chinsa isano na ibere chia bono mobaso. Ensa eyemo ne chinsa isato Clinton Ondigi mochikomera na amo nere engaki arachie koyaretera ase enchera y'oboikeranu buna abasike baito bagendererete koyarigania ase rituko rigima. Nakoganeirie omobaso omuya naboigo ewikendi engiya goika rituko ria Jumatatu erieta riane Ishmael Mogere.